e tusa ma mea tonu na tutupu lo tusia tusia mamona o stasi mo mau ya Iesu Keriso. Auina atu I unu, o te fia I loa, pe la totonu, I upuna o tautala tuaia I latou. Tupu, o matou orion. Amel malet, salia matou Feagaiga. Tatou stai en poloaiga. Matou osifeagaiga mar matou Atua. O matou totonu tupue. Matou totonu I auauna e saunoa ai. Matou te ia e moni. Iesu stai ai poloaiga. Ona ole Feagaiga, o tau whaia. La tauave o tau o fanau a Keriso. Ona Alii Mamana Aoao. O fauta, o le aso, o fanauina ai e o tau faleanganga. Ona o tau whai mai wali ua o tau loto. E ala il faatuatua lona suafa. O lea o fanauina ai o tau e ia. Ma o avefeau ai o tau ma ona Alii Mamana Aoao. O lea o te manao ai o tauave i o tau lunga le suafa o Keriso. Manatua. Ia taofi le suafa ma tu siapea. I o tau loto. Ina ia o tau lagona ma I loa le leo e walau ai o tau. Ma le ingoa foi o la walau ai o tau e ia. Pe faapea o nei loa e se tasi le matai e le auauna ai o ia. Au ia foi o stangata ese a te ia. Ma o mamao mai mawhauwhaunga ma whaamoemoenga o lona loto. O lea o te manao i o tau tutu mau. Ma le masi ese. Ma tumu e lea o noa I ngā luenga lenei. Ina e mawhai o na faamauina o tau Keriso e whai mona.